Á dögunum var haldið landsmót æskulýðssambands þjóðkirkjunnar og fór það fram í Vestmanni um þetta skiptið. Við erum komin í samband við Sigurvin Jónsson, æskulýðsfulltrúa Neskirkju, en hann situr í landsmótsnefnd. Sigurvin, hvað stendur upp úr eftir mótið? Já, það er á nefa þáttakendur á mótinu. Það voru unglingar allstaðar á landinu sem komið þarna saman og samhygðin og gleðin sem að þarna var bara með ólíkindum. Stemningin sem að byrjaði alveg á föstudagskvöldinu þegar að krakkarnir komu úr Herjólfi spennt og sjóveik að hefja mótið. Að hún endist fram að því að þeim að skila í Herjólfi á sunnudegi. Það var alveg einstök stemning á þessu móti og hérna, eins og reyndar er oft á landsmótum en ég held að ég geti fullyrt að þetta mót hafi verið að mörgu leiti sérstætt. Og ég held að hérna, eina af ástæðanum fyrir því sé þetta að við ákveðum að halda móti í Vestmannaeyjum, þetta ferðalag og komast á þennan stórkostlega stað og þessu stórkostlega aftöðu, þarna, það er mikið að segja. Hversu mörg félög voru og hversu margir skráðu sig til leiks á mótið? Það voru tæplega 600 mann sem skráðu sig til leiks á mótið og það er án efa sko mesti fjöldi sem á nokkuð tíma munið skráðu sig til leiks. Síðan kom það upp að það voru hópar af Austfjörðum sem að ráðlagt var að fara ekki af stað vegna þess að svínaflensan var að koma sérstaklega sterkt niður þar, þannig að við enduðum í 420 manns. Ég er nú ekki alveg með að reynu hvað æskulýðsfélögin voru mörg, en þetta voru æskulýðsfélögur allstaðar að landinu. Það komu tveir hópar frá Austfjörðum og síðan frá Norðurlandi. Töluvert af krökkum úr hérna frá Selfossi og Skálholti og nærsveitum þar og síðan að sjálfsögðu frá höfuðborgarsvæðinu. Og það voru 40% þáttakanda, rétt innan við 40% þáttakanda sem voru frá höfuðborgarsvæðinu og hinir utan landi. Voru þáttakendur mótsins ánægðir? Já, heldur betur. Það var alveg eins og ég sagði að það er einstök stemning á mótinu og hérna og við í stjórnæðinska þóttinu búin að fá mörg þakkarbréf bæði frá foreldrum og frá krökkunum sjálfum sem að lísti yfir alveg mikilli ánægði með þetta mót. Hefur mót eins og þetta verið haldið áður? Já, landsmót æskulýðs fyrir á sér langa sögu í kirkjunni og þau samtök sem að núna sjá utanum þetta æskulýðssamband þjóðkirkjunnar að þetta er fjórða mótið sem að haldið er í þeirra nafni. Og það langstærst að hinga til. En svona móti eiga sér langa sögunum kirkjunar og skipta miklu máli fyrir unglingastarf kirkjunar. En hvers vegna svona landsmót? Já, það er nú þannig að krakkar sem er í æskulýðsfélögum út á landi hafa ekki sömu tækifæri til þess að hitta önnur æskulýðsfélög eins og við gerum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Hérna á höfuðborgarsvæðinu eru mörg vinafélög sem að gera ýmislegt saman og á þessum þéttbýliskjörnum í Reykjavík og Akureyri að þá eru margir sameiginlegir viðburðir. Þannig að þessi mót að þau gefa allri landsbyðinni tækifæri til þess að taka þátt í svona stórum viðburði. Og síðan er þetta mjög mikilvægt fyrir æskulýðsstarf að hafa svona stóra viðburði til þess að stefna að. Og landsmót er án efa stærsti viðburður ársins í unglingastarfi kirkjunar. En síðan eru haldin mörg fleiri mót yfir árið. Nú síðast var haldið mót á Vopnafirði þar sem að hérna, yfir 100 austfirðingar komu saman og það eru haldin skólamót á vegum KFOM og það eru haldin vormót á vegum æskulýðssambandskirkjunar í Reykjavík. Þannig að svona mót að þau eru mjög mikilvæg fyrir allt æskulýðsstarf. Sigurvin, þakkaði kærlega fyrir. Á mótinu var starfræktur fjölmiðlahópur og voru nokkri landsmótsgestir teknir tali. Hæ, ég kom hérna með þess að þrjás innslæsæri stelpur og fyrsta spurningin er, hvað heitir þinn? Ég heiti Agnes. Já, og þú? Tinnarönd. Og? Arnesi. Já. Hvaða kirkju eru með? Ólafsvíkirkja. En eru þið nokkuð sjóvíkar þegar þið komið þar? Já. Já. Í hvaða kirkju eða spjóðsfélag eru þið? Kærleikspjörnum og svo. Já, og? Ég búið. Já. Eru þið nokkuð sjóvíkar? Já.
Það er svolítið leið að tera. En, hörðu, syngur nokkuð í stjörnum? Ég veit ekki. En þú? Kemur fyrir, sko. Hvað syngurðu? Bara, Góðan daginn, við erum komin hérna. Ákveðum að spyrja hérna okkar spyrjendur. Jæja, hvað heitirðu? Ég heiti Kristín Rut. Já, en þú? Ég heiti Sigurðsson. Sigurður og Sigurður. Já. Stórmerkilegt. Í hvað æskulýðsfélagi ertu? Ég frá Selfossi, ég held að heiti Kjærleik spyrjum. Já. Held ég. Ég er í með með. Þið er það skilja. Já. Varstu sjófæk á leiðin? Já, beka. En þú? Já, en ég held ekki neitt. Og hérna, hvernig tannbust er hérna á leiðin? Hann er blár og hvítur. Já, en þeim? Hvítur. Hvítur nú. Hérna, hvað ertu hár? Ég er 1.89. En þú? 1.53 og... Ok. Syngur í sturtu? Allar. Hvað syngur? Það er eitthvað sem kemur upp í hugann. Hvað séðst að læsa á þessu sturtu? Ekki manni það mér. Þessi enn. Getur Moonwalk að það, sem Michael Jackson? Jörgleki. Vildur þú sjá Moonwalk? Nei, ég sleppi. Hvernig tannbustu er að litið? Hann er græn. Hvernig tannbustu er að fara að litið? Blá. Hvað eru háir? Róna stór. Erum eitthvað að tölu á því? Nei. Rísa smár. Ó, ok. Ef þið hafið ofurkrafta, hvað myndu við vilja hafa? Fljú. Synda? Nei, tjók. Getið þið múl okkar? Já, ég get það. Nei, held ekki. Við getum syndum úr. Nei, við erum niður í skóið, er allt stóra. Þetta er allt skóið með skóið. Á, það er norið þegar, við erum. Nei, þetta er ekki.